Nĩ mũtuo ũla umanĩwa nĩ aingĩ ma asyai kĩsionĩ kĩĩ ala mavikie kũweta kana ngalama ĩno mayĩsĩ yĩvĩkanga ata, na mũno mũno kavindanĩ kaa ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ, na aingĩ ma asyai mate na ilovi ĩtina wa kwĩtha manatũngĩe syana syoo sukulu. Ngĩripoti itho ya Athiani 99.7 sukulunĩ wa Matũngũlũ Boys Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Richard Mwasia wa Mũnyao. Athiani FM. Na tũikunĩkĩla maũvoo angĩ, mũthikĩĩsya na mũno maũvoo meũkonia ũteti kana siasa. Meweta kana ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩ ũkũtũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto, ũla ũwetie ta wa kũtwaĩĩsya mavithũkĩa na kũtolongany'a ũthaithi makanisanĩ. Aineenea kanisanĩ wa AIC Mwatungo kũya Masinga kaũntinĩ Masakũ, Kalonzo nĩwetie kana syĩko ta ithi sya makanisa kũvithũkĩwa na mũno nĩ maovisa ma volisi iyaĩle kwĩthĩwa ikũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya. If anything happens to Rigathi Gachagua, William Ruto, you will not have a country, beginning with yourself. Tafadhali, Reverend, tuombee huyu ndugu. Juzi tu tulienda hata kwa nyumba yake wa Munyoro, mke wake ni Reverend Dorcas Gachagua, and you can imagine what she's going through. Ndongoi ĩno ya kyama kya Wiper nĩ ĩtũlile mũtĩ kũvithũkĩwa kwa ũla waĩ kana ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua avikĩte kanisanĩ ũmwe wa ACK kaũntinĩ ya Nyeri. Kalonzo aiweta kana ata vatonyeka President William Ruto akethĩwa newe eĩvangĩthĩtye ĩvithũkĩa yĩĩ ya Gachagua. Aineenea kanisanĩ ũyũ wa AIC Mwatungo Kithioko Masinga kaũntinĩ ya Masakũ, Kalonzo nĩwendie ene nthĩ kũleana na ũteti ta ũyũ wa kũvithũkĩwa kwa atongoi. Nĩ ripoti tũmanĩw'e nĩ Joseph Mũsango. Doctor Stephen Kalonzo Musyoka aineenea kanisanĩ yĩĩ ya AIC ya Mwatungo Kithioko Masinga nĩwenda ene nthĩ kũleana vyũ na siasa sya ithokoo. Ayumanĩa vanene kĩko kya ũmũnthĩ kya kũvithũkĩwa kanisanĩ kwa Rigathi Gachagua, aiweta nĩvatonyeka President William Ruto aketha e ũmwe katĩ wa ala mevangĩthĩtye kũvithũkĩwa ku. Yaani sasa haiwezekani kwamba muundo wa siasa zetu umefikia kiwango hicho. Kwa hivyo natoa mwito kwa Wakenya wenzangu wakatae katakata siasa ya utekaji nyara kwa kanisa, kuingilia mahala patakatifu na kutupa tear gas. This is God's altar, as indeed that altar at ACK Church in Nyeri. Kwa hivyo tunakemea kwa nguvu zote tukio hilo na kuweka mbele yake Mheshimiwa Rais William Ruto. Ni lazima yeye mwenyewe ndiye ameidhinisha. Tukio kama hilo haliwezekani bila William Ruto kusema, "Fanyeni hiyo kazi." Nake MCA wa wodi ya Kalakala Stephen Nzue Mwambi aineenea kanisanĩ yĩĩ, onake nĩwaumanĩa kĩko kĩu. Aiweta no nginya ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya ũvikie na kũvĩndũa kwĩsĩla kwa kũmũsakũa Kalonzo Musyoka ta mũsumbĩ. Jameni, inakaa kidogo kuna mahali tulikosea, na kama Mungu kuna mahali tulimkosea, tunaomba tu atusamehe. Tutajipanga na tutajipanga vizuri, come 2027 tutabadilisha uongozi wa hii nchi. Ama namna gani? Si ni kweli? Kwa sababu kama tunapigwa tear gas kwa kanisa, nimejaribu kuangalia hata hizo video, mpaka ni za ajabu sana. Unaona mpaka clergy wanakimbia, wanaenda kutokelezea huko nje, ati wanaogopa, na wanaogopa ni askari wenye wamebeba bunduki, wanapiga watu tear gas kwa kanisa. We must change this nation. Lazima kama Wakenya tushikane pamoja, tubadilishe hii nchi. Kuma Mwatungo, Kithioko Masinga, kaũndĩnĩ ya Masakũ, ngĩlivoti itho ya Athiani, nĩtawa Joseph Mũsango. Athiani FM. Minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa mũuo nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, nĩ ũkũtũla mũtĩ vanene kĩko kya kũvithũkĩwa kwa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kanisanĩ, kĩla kĩkũsĩiwe kanisanĩ wa ACK Witima kũya Othaya. Murkomen nĩwetie syĩko ta ithi yamba kwĩtĩkĩlĩka va nthĩ ya Kenya. Nĩwetie kana nĩmatwaĩisye ũkunĩkĩli we na Inspector General wa Volisi Douglas Kanja nĩkenda kũmanya ala matwaĩisye kĩko kĩĩ. Murkomen nĩũkũlya maofisa ma volisi kwĩthĩwa mayosea matambya ma kĩmĩao ala mekwĩthĩwa maikonanw'a na syĩko ta ithi. Murkomen nũwetie silikalĩ nĩ kũkwata mbau ũthasyo wa ene nthĩ wĩvo ũla wa kũmbana na kũthaitha, ayenda ene nthĩ ma kĩsio kya Witima methĩwe mena ũuu kavindanĩ kaa ta silikalĩ matwaĩisye ũkunĩkĩli kũkonia kĩko kĩĩ. Athiani FM. Na ĩtina wa Murkomen kũnengane ũneeni ũyũ, nake ndongoi ĩno ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩũtũlile mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kĩla ũwetie ĩvithũkĩa yĩla yĩtwaiwe kanisanĩ wa ACK Witima tayo yĩvangĩthĩtye. Gachagua nĩwetie minista wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaĩlĩte kũelesya kĩla wĩsĩ kũkonĩa ĩvithũkĩa yĩĩ, ate kũweta kana ũkunĩkĩli nĩ ũtwaĩĩw'e nũndũ wa kĩla Gachagua ũkũweta kana ĩvithũkĩa yĩĩ yĩtwaĩĩw'e nĩ silikalĩ. I've heard Murkomen saying that they are going to investigate. How can Murkomen investigate himself? How do police investigate themselves? These people came with a police vehicle, GK vehicle, GKB 765X, and another one from Maragua police station that ferried goons and police officers from Murang'a. So Murkomen cannot tell the people of Kenya that they are going to investigate anything. The police cannot investigate themselves. These police officers are known. So what are you telling us? You have asked the IG to investigate. You cannot investigate yourself. This is a government attack, well known to Kipchumba Murkomen. Stop pretending that you are shocked that a church can be attacked. That is pretension. God is in control, and all these things will come to pass. I want to ask Murkomen, for 40 minutes, police attacked the church. Where were the local police officers from Othaya police station? 100 meters away. Which is 200 meters away from where we were. How can an attack on a church take place with live bullets and tear gas for 40 minutes, and then the CS Interior is saying he's going to investigate? There's nothing to investigate because this attack was organized by government, by the police, and by the two members of parliament, Eric Wamumbi and his wife, and they are now with the police officers celebrating in Kamunyaka, here in Mandera. Athiani FM. Etĩkũtĩkĩle maũvoo angĩ meũkonia ũteti na vala mũaanĩko ũendee na ũkũsĩ wa kyamanĩ kya ODM ũkava ũmwe ũtongoew'e nĩ mũmbunge wa Embakasi ya umĩlonĩ wa sua va mũsyĩnĩ wa Ilovi, Babu Owino, meenda ũmbano wa ayumbe ma kyama kya ODM ũtwaĩĩw'e na ũnyuvani ũyĩkwa kũsakũa ndongoi sya kyama kya ODM. Babu eetũla mũtĩ ũtongoi wa Oburu Oginga, ũla ũtongoesye kyama kya ODM kwa oyu, aiweta kana nĩ ĩvinda ya ũtongoi wa atongoi ma ũkũũ mũnini na matonya ũtwaĩsya ngenda ya kyama kya ODM. Kama hamwezi ita NDC, tuko hapa na katibu ambaye anasimamia mambo ya kuita NDC. Sisi wenyewe, katiba, constitution ya ODM article 43 inasema hivi, inasema ya kwamba unaweza pata wale delegates only 1000 signatures, kisha tupatie secretary general, kisha aite NDC. Na tukishaita NDC, tunasema baada ya baba ni babu, baada ya baba ni, na tunasema Maineena na ene nthĩ kĩsionĩ kya Kawangware va mũsyĩnĩ wa Ilovi, mwandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna, ũmwe na ngavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, nĩmaleanile na mũvango wa kwenda kũkwatany'a ũthũkũmi wa kyama kya ODM na UDA. Hatuwezi kwenda kwa mazungumzo, mtu anakuja na presidential candidate na ODM haina presidential candidate. Haya itakuwa maajabu. Wangapi wamekubali ya kwamba ODM must have a presidential candidate? Na hiyo ni uamuzi ama azimio ya Kawangware. Chama chetu hakijakuwa chama cha kujipendekeza. Chama chetu kimekuwa chama cha kubembelezwa kisaidie uchumi wa nchi ukue. Kweli ama si kweli? Na chama chetu hakina nguvu isipokuwa kwa wananchi ambao ni wanachama wa chama hicho. Kũngĩ nĩ kana silikalĩ yĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩlungunĩ ya mĩthenya ĩlĩ nĩkwĩthĩwa yĩivinga kĩthĩnzĩo kya kũthĩnza mang'oi kĩsionĩ kya Kĩthioko kauntinĩ ya Masakũ nĩkwatĩanĩa na minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ Onesmus Muya Kuyu. Na nũndũ wa collective government responsibility, nũndũ twĩ vaa twĩ na waziri mwenzangu, nĩtũmobilize department ila involved in the next 2 days. Ĩla kĩndũ kĩu kĩendee, nĩtũmina naku. Vote where we stand, twĩiwe nota yavingiwe. Nũndũ na wĩw'a mũiteta ve kĩndũ kĩkwokite. Na wathi sub-county admin wĩ vano, kabla kũke, in the next 2 days, make sure that matter is closed. Tũvamwe, nĩngũtheea nĩ mwana waku, nĩngũtheea kũ in the next 2 days. nũkũmina na syĩndũ isu ĩla vekala ũendee. Mũthikĩsya kwa maũvoo asu, vau nĩvo tũvika mũthya wa itho ya maũvoo ya mwendo wa saa 3 kĩokonĩ. Nĩsyokethya mwendo wa saa 4 kĩokonĩ na itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Nyie nĩtawa McDonald wa Matthew.